Abih bang mĕt wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing ƀôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung Jrai New Free. Grăp rơmông ba hyu tar ƀar lŏn ala. Yua anŭn mĕt wa ah, kơmơi kiăng mơdah mơtăn, mơdah anai tơlơi mơtă mơtăn hăng tơlơi mơthưr kơ bruă hrơi mơni pơanăp kơ ană čar kơmar ta dŏ amăng tơlơi tui duah sem hăng tơlơi kiăng tơlơi rơngai hăng tơlơi geh găl lŏn ala kơ ta pô. Yua anŭn mĕt wa ah, anai ñu ƀu hmâo ƀiă mơnuih ôh, kơ ră anai laih ta ƀuh yăt phang. Khŏng phang anai tơlơi ƀiă hlơr, tơlơi lu anih. Đa rĭm čar, kơ đa ŏt, đa ƀiă, ñu rĭm čar, ñu phara phara tơlơi truh. Yua anŭn riêng kơ lŏn čar tơpơngư Đêga ta pô, phŭn la pô, hiư̆m pă ră anai. Dŏ rơngot hning amăng tơlơi bruă mă, laih dơ̆ng amăng tơlơi kông ngăn, laih dơ̆ng amăng tơlơi tơbiă hyu, nao pơtih nao pơnê, amăng tơlơi lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan. Yua anŭn yơh kơmơi hmâo mơđung anai, tơlơi yit lê, hmâo lu ayŏng adơi ƀôn sang ta ñu mưč tơlơi pơhiăp, laih dơ̆ng ñu ñik kơ tơlơi mơi mơthưr, mĕt wa ah. Samơ̆ abih bang bruă ră anai ñu mưč, ră anai ñu ñik, samơ̆ hrơi ƀơi blan hơpă, mông anŭn ñu tui duah kơmơi dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Yua hơget lĕ mơi hmâo ƀuh tơlơi anŭn. Mơi ƀuh tơlơi anŭn lĕ yua dah abih bang tơlơi anai lĕ, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Hlâo adih mă mơ̆ng 2018 ñu mưč pơmă kơmơi. Ñu lĕ kơmơi lĕ bruă ƀu thâo phô anai adih, ră anai hiư̆m pă. Ñu dơ̆ng tui ĕp jơlan, či đuaĭ, ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi lĕ hrơi tơm brơi blan adih yua hơget lĕ kơ ñu mưč kơ ta ră anai ñu tui ĕp, ñu ƀu ƀuh jơlan ôh. Ñu ƀu thâo dơ̆ng ngă tah. Arăng mă lŏn ană ƀôn sang, laih dơ̆ng ñu ñik, ñu lĕ, ñu yua ană ƀôn sang sĭ, anŭn yơh arăng mă lŏn. Laih dơ̆ng ñu yua dah ană ƀôn sang ngă jơlan lŏn kơ kơnai, kơnai mă. Pơ ră anai arăng mă hĭ lŏn sang ñu hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu tui ur duah yơh, tui sem yơh.